Hello, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, chi shaˍ chi awˬ laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ, g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a cuˇ leh ngeh chi awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu teh taˍ laˇ ve mvuhˇ naw yehˬ lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve yehˬ lo ngaˬ hui g'a loꞈ caˇ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ k'oˆ nyi cehˬ loꞈ caˇ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ shi uˉ tcuhˍ htawˇ kaꞈ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ, peuˬ taˍ leh Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve hk'e, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ ha ehˉ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh henˇ g'a jawˬ g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htawˇ kaꞈ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh awˬ shawˍ shaˍ pfuhˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ chaweh maˍ piˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ te leh tehˆ maˍ piˇ taˉ ve. Tawˇ pa haˉ aꞈ cuˇ leh tehˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw hk'a sha sha-e na g'a ve, haꞈ yuˬ g'a ve le, shiˍ g'a ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ le, na g'a hpehꞈ tuˬ shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ shi uˉ tcuhˍ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve oˇ ve aꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a hpehꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, ngeh chi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ shi uˉ tcuhˍ chi ve aꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi awˬ maˇ caˉ daꞈ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a ve awˬ taˇ taˆ, laꞈ shawˍ shi uˉ tcuhˍ k'awꞈ g'a ve awˬ taˇ taˆ, oˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi laꞈ shawˍ shi uˉ tcuhˍ g'a tuˬ ve chi te a leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a ve awˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, laꞈ shawˍ shi uˉ tcuhˍ ngaˇ ceuˬ ve awˬ lawn chi ve aꞈ, shiˍ leh na g'a leh le, teˇ nyi gaˬ k'o yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu law taˍ laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, ngeh chi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ awˬ ha ehˉ te leh liꞈ bvuhꞈ keu taˍ ve le. Laꞈ shawˍ shi uˉ tcuhˍ ngaˇ ceuˬ awˬ lawn, naˍ baꞈ teˇ maˬ, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve shi uˉ tcuhˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shi uˉ tcuhˍ tehꞈ k'oˆ leh le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve aꞈ pa taw, teˇ geh yuˬ coˬ daꞈ leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui cawˬ kaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ htaꞈ nyi gaˇ ve yoˬ le. Maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ le. Cawˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve chaw paˉ lo ve chaw, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ k'oˆ leh, chi hk'e te na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi hk'e te keu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o, chi ve ponˬ shaˍ awˬ hoꞈ ha chi ve aꞈ hk'a shuˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shi uˉ tcuhˍ ve awˬ hoꞈ ha te leh ngaˬ chi hk'e te te maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui saˍ laꞈ maˍ laˇ ve shi uˉ tcuhˍ k'oˆ ve chaw, chi teˇ maˬ maˇ heˆ vaˬ Yeˍsuˆ aˬ, chi teˇ maˬ maˇ heˆ vaˬ k'oˆ leh, aˬ mvuhˇ teˇ hkui cuˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ puiˉ aˆ le, k'awꞈ leuˆ puiˉ aˆ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh cawˬ kaꞈ, ngaˬ te maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a, hk'a sha sheh na g'a tuˬ awˬ pon awˬ hoꞈ ha te leh te maˍ laˇ ve. Chi ve peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, peꞈ tiˉ k'o peꞈ laˇ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn aꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ laˇ ve hk'e le, hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ htawˇ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ awˬ lawn htaꞈ hk'aw lo g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 9 maˬ kaˉ naˉ 24 teˇ 25 lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve yoˬ. G'uiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ g'uiˇ ve htawˇ, teˇ g'aˇ tiˉ laꞈ shawˍ g'a ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Hk'e te leh, nawˬ hui laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ g'uiˇ-oˆ. G'uiˇ daꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ oꞈ yuˬ puiˉ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ te ve yoˬ. Maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ le. Ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ tiˉ k'o, shi uˉ tcuhˍ k'oˆ leh chi hk'e le tcuhˉ kuiˬ maˇ paw le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ Laˇ huˍ liꞈ awˬ hk'aw g'aˇ awˬ k'oˆ a laˇ ve chi hk'e leh, shi uˉ tcuhˍ, shi uˉ tcuhˍ k'oˆ leh k'oˆ a laˇ ve pa taw, ngaˬ bvuhꞈ ve shi uˉ tcuhˍ tiˉ te bvuhꞈ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ, shi uˉ tcuhˍ ceh piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ-oˬ ve laꞈ shawˍ uˉ tcuhˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shi k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ceh kaꞈ le, hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ law k'o, te hk'awˆ g'a ve shi uˉ tcuhˍ chi, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te hk'awˆ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui shi uˉ tcuhˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tehˆ maˍ gaˇ ve pa taw shi uˉ tcuhˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, shi chi awˬ hk'e leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ gaˬ k'o, shi chi awˬ hk'e leh le, miˬ chaˇ hk'oˆ hk'awˇ aꞈ laˇ tuˬ ve ceˇ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a naˆ toˇ tuˬ ve shi hk'awˇ aꞈ ve aꞈ, uˉ tcuhˍ hk'awˆ ve teˇ hk'ehꞈ ceh maˇ heˆ, g'a naˆ toˇ tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, na g'a tuˬ awˬ pon teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ, laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, naˍ baꞈ teˇ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ chi ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ awˬ to le chaw yaˇ teˇ hpaˍ na g'a tuˬ awˬ pon tehˆ maˍ laˇ taˍ ve chi awˬ hk'e leh le, g'uiˇ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ yanˇ awˬ hk'e leh, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh g'a g'uiˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hk'e te bvuhꞈ keu taˍ ve le. G'uiˇ daꞈ ve awˬ k'oˆ leh le, awˬ g'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ yuˬ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw hk'e te kaꞈ shu hk'aˇ maˇ g'aꞈ mi aw le. G'uiˇ daꞈ ve teˇ yanˇ awˬ hk'e leh, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a yuˬ tawˆ ve tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, oˇ kaꞈ g'uiˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve, oˇ hk'e te htaˇ leh g'uiˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh teˇ yi miˬ g'a ve, paˇ htaˇ maˆ g'a ve le, naˍ baꞈ teˇ g'a ve, naˍ baꞈ teˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh g'uiˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ ve laꞈ shawˍ chi ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ naˍ baꞈ teˇ g'uiˇ eˍ g'a k'o, naˍ baꞈ teˇ ve laꞈ shawˍ nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui aꞈ lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'uiˇ tcuh laˇ chehˇ a ve le. Chi beuꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi awˬ hk'e leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve chi awˬ hk'e leh g'uiˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, laꞈ shawˍ teh a kuiˬ awˬ te lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve le. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, laꞈ shawˍ teh a laˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo gaˬ e tuˬ awˬ pon, maˇ gaˬ e sheˍ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a htaˇ, ngaˬ hui chi g'uiˇ k'ai chehˇ ve leh hk'a shuˍ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ shawˍ teh a laˇ ve awˬ ti lo teˇ nyi teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui gaˬ e tuˬ awˬ pon chi beuꞈ chi g'uiˇ k'ai chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'uiˇ k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh maˇ shuˍ daꞈ ve hpawˇ lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve cawˬ ve le. A shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ aꞈ cuˇ leh kaꞈ yuˬ tawˆ a ve yoˬ. A shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ cuˇ leh kaꞈ yuˬ tawˆ a ve yoˬ. A shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ cuˇ leh kaꞈ yuˬ tawˆ leh g'uiˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma awˬ pon le tehꞈ k'oˆ k'o le, cawˬ kaꞈ naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ awˬ pon ceh tiˉ nawˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yehˇ baˬ chehˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ chi hk'e te bvuhꞈ keu taˍ. Hk'e k'o yaꞈ shu k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh g'uiˇ kaꞈ g'uiˇ chehˇ ve, hpu shi kaꞈ yuˬ tawˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh hk'e caw caw g'uiˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma awˬ pon g'uiˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ hui yehˇ baˬ chehˇ ve. Luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ teh a k'o gaˬ e tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ hui g'uiˇ baˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, oˇ ve awˬ pon ceh tiˉ g'uiˇ baˬ ve maˇ heˆ leh, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh na g'a leh, oˇ ve awˬ pon g'uiˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 26, 25 awˬ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e le, cawˬ kaꞈ naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ bvuhꞈ taˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ g'uiˇ k'ai chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw awˬ na lo k'oˆ taˍ ve le, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ chi ve cawˬ hk'e leh a shu awˬ pon law le tehꞈ k'oˆ k'o le, taˇ hkuiˇ kaꞈ taˇ vaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon g'uiˇ k'ai chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ teh taˍ laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hk'aw hk'aw kaˬ lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve le. Nawˬ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hk'aw kaˬ lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve le. Nawˬ cawˬ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ htaꞈ yehˇ leh nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon g'uiˇ chehˇ ve le. Luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ hk'e caw caw g'uiˇ k'ai chehˇ ve le. Hk'e caw caw g'uiˇ yuˬ chehˇ ve. Leuˉ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ htawˇ kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ taˍ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui co caˆ loˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ tiˉ k'o ngaˬ hui co caˇ tuˬ maˇ loˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ co caˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to yaꞈ la leh, lehˬ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo te biˇ laˇ taˇ peuˬ. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ co caˇ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ hpawˇ lo te laˇ ve awˬ bon htaꞈ shiˍ leh na g'a leh, a hk'e le yonˍ leh haꞈ yuˬ ve hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ lehˬ, teˇ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ shawˍ shi uˉ tcuhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve lehˬ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ, aˉ yaˇ chi teˇ hpaˍ, taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a geh nawˬ leh ngaˬ maˇ yaꞈ k'aw juˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a geh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a geh lehˬ, bon kanˉ htaꞈ te yaˇ htaˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ piˇ laˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ shi uˉ tcuhˍ chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ hk'e leh, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ve maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh chi hk'e cawˬ g'a piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ leh kaꞈ awˇ maˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon kaꞈ laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.